Lmut n yizem. Ad yuɣal iruḥ wuccen, ad yeṭṭef aserdun weḥd-s. Deg uqerru n yizem sewqen, akk ṣṣbaḥ ad ddun deg-s. Anda ara tedduḍ a rruḥ, axna yizem ad tt-neṭṭef. Deg ṣṣbaḥ ar d ad iruḥ, am tadla yečča yilef. Ikker userdun taṣebḥit, s aḥeddad ad yesteqsi. Igerrez-as-d tasemmirt, ineqqec-itt-id irkelli. Yesɣezf-as-d imesmaren, akken kan ara yelḥu. Seg uḍar-is ar d ad d-ffɣen, a win iɣef ad tt-id-iddu. Ad yenṭeq yin-as yizem, ihi aniwi d baba-k? Wi t-ilan, acu ixeddem? Ansi d-tefruri tara-k? Yerra-s userdun yin-as, lexbar-is yexḍa ur t-ufiɣ, meɛna yeǧǧa-d lǧerra-s, deg iḍarren-iw i tt-ttawiɣ. Tura kenwi ma tebɣam ad tt-id-ɣrem, ur yelli uɣilif yellan, aset-d ɣer dagi ad tt-teẓrem. Inṭeq yizem ɣer wuccen, yin-as, aẓi ɣer-itt-id. Yin-as wuccen, d aciwen, attan ɣur-k senṭeq-itt-id. Nekkini a sidi sselṭan, d ifellaḥen ur neɣri ara, d kenwi d axxam yeɣran, d at leqlam d lmuɛrifa. Iḍyez yizem axencuc-is, am win zun ara d-iɣer, tiyita taweḍ bab-is, yessers-as-tt-id gar wallen. Di lmux-is dɣa ad kecmen imesmaren-nni, ad yeɣli, ad yexnunes deg idammen, ad yeččar winna am tidi. Ur ɛad yessufeɣ tarwiḥt, yeɛnu-t wuccen s acekkab, yin-as yizem a tawaɣit, i tin ixdem umulab. Ay asmi tt-iɛemmer wuccen, ad tt-iffeɣ yizem am uwtul, ddunit d wi bedden, ɣas yili baba-s d aɣyul. Ad yemmet yizem ireɛden, yenɣa-t userdun cfut, ad t-ineɣ ad ččen-t wuccanen, seg wassen i txab tmurt. Ad yemmet yizem ad iruḥ, teggra-d i wuccen ad yeḥlu, tamɛayt-iw tessufeɣ rruḥ, alarmi d dagi tekfu.